Si nou ti Sesel 191 an pase, savedir an 1835, nou ti pou war ki annan en lanbyans ekstraordiner. Nou tou nou konn sa lanbyans isi, par egzanp, swivan eleksyon, ler bann siporter en parti politik i kontan, pe selebre partou. Me nou kapab mazinen ki an 1835, sa lanbyans ti plis ankor. Akoz pandan 65 an nou listwar, en gran parti nou popilasyon ti'n viv san ki okenn zot bann drwa elemanter, ou an tou ka laplipar zot bann drwa imen elemanter ti ganny respekte. E sa se sa gran parti nou popilasyon, ki ti lamazorite popilasyon, ki ti pe viv dan sitiasyon lesklavaz. An 1835 alors, lesklavaz ti aboli. E i pour sa rezon ki apartir sa lannen, le 1er Fevriye, i vin en konze piblik e i en zour pour komemor labolisyon lesklavaz isi Sesel. Ti annan en lot dat oparavan, an 1807, savedir 28 an oparavan, ki komers lesklav ti'n fini aboli. Savedir, anba ladministrasyon kolonyal Angle, ti nepli annan drwa pour bann bato al atrap lesklav, anmennen, fer bann tranzaksyon. Sa ti ofisyelman, byensir. Me lesklavaz li menm, savedir annan lesklav ki pe travay lo bann plantasyon, dan bann diferan landrwa, sa ti pe kontinyen kantmenm son komers li menm ti'n etabli. I annan kantite keksoz pour diskite otour tousala, e pour sa rezon ki nou'n envit bann dimoun ki la dan stidyo avek nou. Mon pou entrodwir zot, mon pou konmans avek laba dan bout. Nou annan Jimmy Petrousse, ki en psikoterapet e ki enterese dan nou listwar, dan lesklavaz an zeneral. Imedyatman lo kote mon gos, i annan Dokter Odile de Commarmond, en istoryen, en serser ki'n fer bokou resers lo bann zafer lesklav. Nou menm annan kopi bann liv ki Odile in pibliye, swa li menm oubyen an kolaborasyon avek lezot serser ansanm avek li, lo diferan laspe lesklavaz, e pli tar pandan progranm, nou pou demann Odile pour koz en pti pe lo son bann resers e kwa ki annan dan sa bann liv ki petet i ava ankouraz nou pour lir sa bann liv, pour konn rezilta son bann resers. Lo kote mon drwat, nou anvi annan perspektiv en zenn osi, nou tou Sesel, nou konn Hicham Rat, en zenn artis, e i pou enteresan konnen ki mannyer li i war tou sa bann zafer konsernan lesklavaz. Lo kote drwat Hicham, Dokter Penda Choppy, en lot serser, me Dokter Choppy pa'n zis konsantre lo listwar li, in pli enterese lo bann lenpak ki lesklavaz in annan, bann lenpak sosyolozik, antropolozik, etsetera. E sa, byensir, in en gran lenpak lo ki nou lidantite Seselwa ozordi. E toutafe adrwat, en lot dimoun ki tou dimoun Sesel i konn li, Anbasader Patrick Victor, enn nou bann pli gran artis, i pa bezwen okenn lentrodiksyon lo sa. Me annou rapel osi ki Patrick i dimoun par deryer Castor, sa pyes mizikal ki konekte avek en episod tre enteresan, tre enportan dan listwar lesklavaz isi Sesel. Mon premye kestyon avek zot, nou pe dir ki labolisyon lesklavaz ti an 1835, 191 an pase. Akoz aprezan ki nou pe komemor lesklavaz? Mon dir tousala akoz i annan ler mon zwenn dimoun sorti La Réunion oubyen Maurice, menm i annan en Franse ki mon zwenn li lot zour, akoz li i konn en pe sitiasyon La Réunion e Maurice, e li i tre enterese dan sa bann zafer lesklavaz. I pe demann mwan, i dir mwan, be i drol akoz i al La Réunion, i al Maurice, e laba zot deza annan zot zour kot zot komemor labolisyon lesklavaz, e ler i vin Sesel depi de trwa lannen, i pa war nanryen. Alors, ki zot, zot krwar i leksplikasyon ki tou sa tan nou pa ti pe fer nanryen pour komemore, pour realize, pour fer rapel ki ti annan lesklavaz e ki lesklavaz ti aboli an 1835? Sa ki mwan mon'n eksperyanse, letan mon fer mon resers, i annan en gran eleman troma osi ki nou'n prefere oubliye. Akoz nou'n santi pour dir nou'n pas en staz, nou pa anvi retourn laba. Nou pa anvi konsider, nou pa anvi mazin sa bann keksoz akoz Jimmy probableman i pou dir taler ki letan nou'n pas dan en trauma la, akoz trauma i erite sa, i desann, menm si nou pa realize, nou blok keksoz dan nou lespri ki fer nou dimal sikolozikman, nou pa anvi. Donk, sanmenm sa, bokou Seselwa i dir ek ou, i pa Afriken li. Nou pa dan Lafrik, nou. Lesklavaz, mwan, mon'n sey lev sa deba dan plizyer forum, be zenn dimoun, i dir ou koumsa li, i napa nanryen pour fer ek lesklavaz. Lesklavaz, i dan letan pa, i ansyen, i listwar, i pa relevan, i nepli relevan pour nou la, dan sa monn ki nou ete. Mon pou dakor en bon pe avek sa ki Dokter Chopy in dir. Letan nou ti konmans nou resers, nou osi, bann landrwa kot nou ti ale pour nou koz avek bann dimoun en pe pli aze, zot ti vreman eksite pour zot koz lo lepase, lo sa ki zot in viv, me dek ki ou ti mansyonn lesklavaz, fermen, konmsi silans. Silans, savedir zot pa ti anvi vreman abord sa. E mwan, mon krwar pour dir zot ti annan, zot ti ankor annan sa lafreyer dan zot, e zot pa ti anvi kree okenn lamertim. E osi sa, mwan, mon krwar i vin en pti pe respe ki zot ti annan pour sa bann dimoun ki zot zanset in travay avek tou sa, e zot pa ti anvi, mon santi pour dir ti ankor annan en pti pe lafreyer. It's so powerful, Dokter Chopy in dir, so powerful, ler i dir 76 nou ganny nou lendepandans. Ki mannyer nou ti get nou kolon Britanik? Konman gran blan. Me pandan finalman, sa ti nwanr li, i pe tenir pei mazorite li. So, dan en sans, i ganny pour li mase, ou a dir reverse sa role. So, akfer nou pe al relitigate lesklavaz, kan finalman, si ou le, nou'n ariv anler la montanny kot toultan nou'n anvi arive, sikolozikman. Me selman mon krwar, son lefe advers, se nou pa pe adres sa listwar. I pa vedir nou pa kree divizyon, me selman i enportan nou pa ignore sa listwar. Akoz nou lekor pa bliye li. You know, your body always remembers. E petet this is where, si nou koz lo selebrasyon lesklavaz, abolisyon lesklavaz, i enportan nou konpran kote nou sorti, ki lenpak ki annan lo nou, e ki mannyer nou kree nou konman sa lidantite konman en pep. So, E eski nou pe esey dir, par egzanp, Hicham oubyen Patrick, ki ti bezwen en serten peryod letan pase alors avan ler ki nou konmans, konmsi parey in arive vreman la, nou ganny lendepandans depi 76, i annan bann diferan kalite sanzman politik, e la prezan vreman ki nou pe al konmans selebre, ou an tou ka komemor, menm, mon ti a kontan pli tar nou diskit si nou pe selebre, oubyen si nou pe komemor, nou pe mark sa levennman. Me ti neseser annan sa peryod konmsi matirasyon, mon pa konnen si nou devret dir, avan ler ki nou konmanse, Patrick, ki ou mazinen ou? Wi, mon krwar sa ki'n ganny dir avan, i toutafe korek. Petet avan sa, nou pa nou le brouy labou, nou pa nou le kree azitasyon. Me selman, lefe i reste ki i annan en gro tas nwanr lo nou listwar. E petet menm i ankor dan nou sistenm. Jimmy in servi sa mo, nou lekor i rapel. Me petet la, nou pe rapel tou dimoun, an zeneral, ki sa moman, annou pa reviv li ankor. OK? Annou rekonnet pour dir ti move, i annan son sikatris dan nou zistwar. Mon ti a pe dir zot boner ki mon ti a pe, ler mon lir sa bann liv ki Odile ti'n ekri, i fatig mwan. Mon kontinyelman pe met laba. Be annou rapel, pran sa zour pour nou rapel, pour dir sa peryod la, annou fer tou pour nou pa viv li ankor. Mwan, personnelman, mon panse ki, par egzanp, mwan, dan lekol, i annan koze lo lesklav, me selman i vreman minim. Lo kote history, zot pou plito focus en pe plis lo kote World War, Hitler, bann zafer en pe koumsa. Me letan nou pe get lo listwar lesklavaz, i pa neseserman zis listwar, nou pe bezwen focus lo facts. Kwa ki faktyel, ki enportan, ki manrmay pe grandi avek. Nou koz lo, with regards to ki mannyer nou pou mazinen, eski nou pou selebre, ouswa eski nou pe mazin sa moman pour nou bann zanset. E tousala i enportan pour konnen, pour nou kapab deside ki mannyer manrmay i resevwar sa lenformasyon. Akoz sa i pou determin sa zenerasyon ki vini apre, i pou shape zot panse. Ki ti arive vreman, bann larealite lesklavaz. Nou annan de trwa temwannyaz, akoz avan vin la, nou'n al pas enn de landrwa, nou'n koz avek enn de dimoun. Annou ekout en temwannyaz, akoz i annan bokou dimoun ki zot zanset, i annan bann transmisyon lenformasyon zot zanset, de zot fanmir. Savedir granmanman i rapel sa ki son granmanman ti rakont li, etsetera. E sa bann lenformasyon in pase. E nou ankor annan dimoun ki rapel enn keksoz, bann lenformasyon koumsa, ki'n transmet de zenerasyon an zenerasyon dan zot fanmir oubyen dan zot kominote. Annou ekout en temwannyaz la par Madanm Cecilia Adrienne, e li, i fer nou rapel en pe konkretman ki ti arive vreman pandan sa lepok lesklavaz. Rapel i ti ariv lo en zil, zot ti debarke lo sa zil, ti annan ta zot. Dapre li, konmsi ou a krwar Madagaskar, dapre li. Prezan i ti debark la, prezan i met zot la, prezan bann dimoun ki sorti dan lot pei laba, dan lot zil, i vini, i vin aste zot. Zot i vann, zot ganny vann zot. Zot ganny vann parey koson dan labatwar. I dir zot vini, si zot bezwen de dimoun. I dir zot bezwen de, zot pran de, zot donnen. Lot i bezwen kat, pran kat. Lot i bezwen sis, pran sis. Zot donnen, konmsi zot vann ziska ler i fini. Be li ti ganny sans tonm, sa ki ti aste li, ti desann ek li Mahé. I dir ler i ti ariv isi, i ti ariv Mahé, i dir ti annan de dimoun konmsi, ti annan de sinyatir, de blan, de sinyatir. Enn ti kote dan sid, lot ti kote dan nor. Be li ti tonm kote dan nor, i dir ti annan son msye, ti annan zis en zanfan. E zot ti pran son zanfan. Zot ti pran son zanfan ek li, akoz pa kite piti ek li. Pran son zanfan, i pa konnen kot son zanfan in ale. Sa ki Madanm Cecilia Adrienne in rakonte la, i zis fer nou rapel ki mannyer lesklavaz i enn bann pli gran krim kont limanite. Parey nou dir pli boner, preski tou drwa elemanter, tou son drwa imen, i ganny arase son bann drwa, i ganny forse pour fer en kantite travay anba bann kondisyon vreman difisil, byensir pa pe ganny peye pour son travay ki i pe fer, pa pe ganny okenn respe. Epi i annan tou sa bann kote osi avek lesklavaz, akoz i annan ler nou mazin lesklavaz zis sa kote travay forse, nou pa mazin tou sa laspe, par egzanp, ki sa dimoun in ganny derasinen dan son kominote kot i ti pe viv, par egzanp Lafrik, i separe avek son fanmir, i annan zanfan ki separe avek zot paran, ki zanmen zot pou revwar ankor, e toudilon larestan zot lavi, zot pe mazin sa separasyon, e zot pa pe war bann dimoun ki ti pros avek zot, ki zot ti kontan. Tousala i en bann soufrans absoliman ekstraordiner. Se menm sa ki ozordi nou dir ki lesklavaz i enn bann pli gran krim kont limanite. Me labolisyon lesklavaz, eski i en keksoz ki nou devret selebre? Eski nou pe zis komemor li dan lezot fason? La prezan nou annan sa dat ki'n azoute lo nou kalandriye. Nou pa anvi, mon krwar, ki i zis en zour konze an plis, parski nou ler deza, ler mon tann de dimoun koz lo sa zour, a, nou pou ganny en zour konze an plis. Sa lannen pou annan en zour konze an plis, petet pour bwar, oubyen pour amize, ou an tou ka, en zour ki nou pa pou al travay, la tou dimoun pe dir, a, i pou en dimans, alors, lendi osi, nou pou ganny en zour konze ankor pour ranplas, akoz la i vin dimans. Ki nou krwar i devret annan sa, arive sa zour, si nou pran sa zour labolisyon lesklavaz? Mon ti a kontan dir en keksoz en pti kou vreman lo pwen. Ler nou get lesklavaz an zeneral, i ti en fenomenn iniversel. Pour mil e de mil e de mil de lannen, tou kalite nasyon in annan lesklavaz. Nou lesklavaz partikilye ti baze lo ras, lo diferans lapo. Sa ki fer li kriyel, si ou le. Ti ganny martirize, si ou le, nou ganny depersonalize, nou ganny tire nou imanite, senpleman akoz kouler nou lapo. E mon krwar sa ki separ, si ou le, lesklavaz ki'n toultan egziste versus lesklavaz kot nou, nou ganny abese. Ou konpran la? Par egzanp, pour nou, se sa. Nou pa dan lesklavaz ozordi, akoz selebre li? Ki leson nou bezwen tire ladan? Patrick fer en pwen taler, la nou pe koze, pour dir, be petet sa lasenn pa dan nou lanmen anymore. Be what about dan nou lespri? What about dan nou leker? Ki kalite lasenn ki pe konsern nou konman en pep, konman en fanmir, konman en endividi, ki petet nou bezwen servi sa pwen depar, anfen, labolisyon lesklavaz, par egzanp, pour nou vreman epanouir, be vreman free konman en nasyon Sesel. Petet sa kalite refleksyon ki enportan nou fer. Si mon ti pou pous ou en pe plis dan sa ka, Jimmy, pratikman e konkretman alor, ki ou krwar, sa i tradwir an kwa dan larealite? Fer krwar la sa zour i arive, le 1er fevriye, ki devret arive, swa an term levennman pratik dan lasosyete, ki keksoz organize, oubyen ki devret arive endividyelman? Mon krwar nou selebre bann dimoun parey Dokter Chauffy avek Dokter De Commarmond, akoz zot in envestir pour vreman ankre nou dan nou listwar. So, zis konpran listwar nou konman en pep, i en very good komansman. Konpran mwan? Annou understand the history, kote nou sorti, ki'n arive avek nou, ki nou bann zanset in pas ladan, petet ki privilez ki ozordi mon annan ki mon pran for granted. You see, sitye sa dan listwar, and then as ki lannen i kontinyen, prezant pour li ki bann leson pli deep ki nou kapab aprann, as ki nou grandi and all that. Petet powerful leson dan history. Pa la, se Halif, so. Ki lezot partisipan i anvi azoute, Patrick? Mon krwar sa i ava en komansman. I pa neseserman a sak fwa nou pou selebre sa zour parey. Sa zour pe fer nou pran kont ki ti annan, parey Jimmy in dir, sirtou avek nou zanset, bann nou. Me petet avek bann lezot moman ki nou pou rapel sa zour, komemor sa zour, nou pou war, mon sir nou pou vwar bann lezot pwen pour nou reflesir lo la. Par egzanp, ti lekel nou bann dimoun, kot zot ti sorti, ti ki zot, ki tribi zot ti sorti, ki provens zot ti sorti, ki mannyer zot ti viv, ki bann keksoz zot ti'n envante zot osi, ki bann akonplisman zot menm zot ti deza pe fer avan zot ganny pran lesklav. E sa i ava anmenn en kantite lezot deba enteresan, petet pa zis pour nou, me pour limanite an zeneral. Nou pou war, sak fwa ki nou pou selebre sa zour, nou pou kontinyelman pe dekouver nou menm en pti pe plis. E petet sa i a fer nou apresye nou lekor konman en nasyon en pti pe plis. Dan en sans, letan ou pe gete, si throughout the years, throughout konmsi en lannen, nou annan bann dimoun ki pe osi fer resers parey Miss Odile. Si zot pe ganny en funding, mon pa konnen si i aktyelman koumsa, selman mon pe sizer keksoz. Si zot pe ganny en funding, ouswa even dimoun ki fer resers, ki prezan la a sa bo zour, ou kapab met li, ki keksoz ki nou, nou met li konman en truth dan nou lespri, la nou pe ganny facts about, non, be nou, nou'n ganny dir ti koumsa, me selman ti koumsa. Sa zour i parey en loportinite pour nou revel serten keksoz ki kekfwa nou, nou ti war, nou ti pe panse ti koumsa, selman i pa larealite. Sa vedir, Charles, ou pe pouse pour ki resers i kontinyen e ki bann levennman koumsa i kapab en dat pour pibliye oubyen donn piblisite sa bann lenformasyon ki sorti. E osi, i ti pou enteresan si sa zour, si ti annan en fason ki lamas i kapab vini a en tel landrwa, si kot Library Nasyonal, si kote, and konn zot, kote zot sorti, zot tras zot desandans. Konmsi ou pou ganny en lamas dimoun, prezan ou pou ganny, par egzanp, Msye Victor in dir, en lamas dimoun ki pe al rekonekte avek zot pase. Dakor. E sa en keksoz ki mon'n mazin lo la. Mon dakor ek tou sa ki Hicham in dir. i en zour pour refleksyon. Me selman en ler pour nou kapab stimil sa refleksyon, i bon bann dimoun ki dan bann seksyon konsernen, parey definitivman Departman Kiltir, nou menm, Liniversite Sesel, nou fer keksoz ki ed dimoun pour fer sa bann refleksyon. Me osi, mon dakor ki Shem devret annan en bon moutya. E si nou kapab fer sa moutya la, kot sa lorloz ki senboliz kolonizasyon, annou fer li la. Me kanmenm par la, lefet ki nou annan nou moutya, nou moutya in ganny rekonnet konman en leritaz mondyal, definitivman. Si pa, nou pa kapab organiz enn konmsi nivo nasyonal, ofisyel, dan kanton, annou bat nou moutya. Akoz ler labolisyon lesklavaz ti anonse, dan Karaib, dan bann lezot kominote dan Atlantik, ki zot ti fer? Zot ti selebre, e ki mannyer zot ti selebre? Avek en karnaval. Nou, zanmen nou'n fer, nou selebre, nou selebre an Oktob. I menm selebrasyon li, sa selebrasyon lidantite, lidantite kreol, nou kreolite, i sa menm selebrasyon ki nou pe fer. Nou pe selebre nou lidantite, nou'n antre dan laport de non-retour, me nou'n retrouv nou lekor. Konnen laba Gorée kot bann desandan lesklav i ale, zot al pran konesans kote serten nou zanset ti sorti. E sa zour i en zour refleksyon, me i en zour selebrasyon. Pour mwan, i bokou selebrasyon, akoz pandan bokou lannen, preski tou mon karyer, letan ki mon pe travay, mon toultan swete ki nou a kapab en zour rekonnet sa selebrasyon. Donk, pour mwan, i pou vreman en zournen refleksyon, me osi i bann zour ki petet, si napa bann aktivite ki mon deside ale, mon kapab asiz lo Netflix e konmans rod tou sa bann dokimanter oubyen film ki annan koneksyon avek sa. Senpleman, endividyelman, nou kapab fer sa. Fodre dir ki enn bann rar landrwa kot i annan bann sit konkret pour fer nou rapel sa peryod lesklavaz, se dan nou Mize Nasyonal. E anfet, la, pour sa diskisyon, nou'n pret avek mize en pe zot bann pankart avek sa bann lenformasyon. Odile, la mon anvi osi mansyonn bann liv ki ou'n pibliye. I annan de liv ki ou avek Madanm Colliette Giglio, zot in fer resers e zot in pibliye ansanm. Ou premye oter sa de liv. Sirtou sa enn lo bann sit lesklavaz Sesel. Akoz ou'n dir ki dan lezot pei, menm pa zis an Frans, me dan larezyon, i annan serten sit ki'n ganny prezerve zisteman akoz nou pe koz lo moniman. E dan ou liv, i annan tou sa bann diferan sit ki zot in fer letour, Mahé, Praslin, La Digue, Silhouette, menm lezot zil osi, mon krwar. E eski i annan enn ou de, ou alalimit trwa, ki ou mazinen ou ti vreman, kot i annan bann keksoz vreman vizib e ki vreman nou devret prezerve? Wi. Wi, i annan. Ou priyorite, si ou le, dan tou sa ta ki dan ou liv? I annan de trwa, e nou koz lo en landrwa parey Ti Bwalo. Ti Bwalo ki dan bout Sid Mahé laba, e laba i ankor annan bokou keksoz ki'n ganny prezerve. E si nou pa fer atansyon, nou pou detri zot osi. E si nou al dan bann rikord, nou pou vwar pour dir sa landrwa ti toultan annan en kantite lesklav ki ti reste. E an plis ki sa, i annan levidans osi laba, kot sa met lesklav ti al rod son lesklav li menm, dan son bato ti anmenn kot sa propriyete. E i annan kantite keksoz ki'n ganny byen prezerve, parey mon dir ou, ti annan en kantite lizin kannel, ti annan plantasyon diri, ti annan tou sa bann keksoz konponan. Me an gro, e i annan landrwa ki petet nou devret plis lenformasyon pour nou rode, kekfwa pour nou kapab gete si nou kapab la osi met en keksoz pour prezerve. Par egzanp, si nou gete kot Ponpe ti ganny brile, sa lesklav ki ti apel Ponpe, e nou pa ni port atansyon. kote in ganny, sa landrwa egzakt kote in ganny brile. Sa ti sipoze dan zalantour Larivyer Mousa, wi, non? Sa sipoze dan sa zalantour. Kot Happy Youth Club i ete konmela. Wi. Anfas Lamisyon. Wi. Savedir la osi, nou pa ni'n konnen, nou pa ni'n port atansyon kekfwa pour nou met en pti keksoz la osi, enn de landrwa. Savedir en ta posibilite resers, zisteman sa kalite resers ki taler Hicham ti pe dir nou, nou devret kontinyen, e petet nou kapab pibliye otour sa lokazyon. Nou'n koz lo desandans, plizyer dimoun ki'n koze oparavan in koz lo sa laspe ki san dout lamazorite Seselwa i desandan lesklav. Annou ekout en lot temwannyaz, zisteman, ki annan pour fer avek sa kote, kot de fanmir, zot in konpran en pe zot desandans e zot koneksyon avek zot bann zanset atraver lesklavaz. Annou ekout temwannyaz Madanm Gemma Jessie, sorti Praslin. Mon ti reste avek tantin mon manman. Be pa ti lwen, nou ale vini koumsa. I annan en sante ki ti kontan sante, en bersez avek, se sa, tanzantan i ti mansyonn sa Abisinia ladan. Sa Abisinia avek sa langaz ki vin apre. Be tipti, ou pa pran ka ki se sa ki i ape sante, ki sa langaz ki i ape sante. Se dernyerman, apre, letan mon dan travay, ki mon konpran pour dir Abisinia ti ansyen non Letiopi. E la ki nou konnen bann lesklav, ler ou gete kot lesklav ti desann. Ler pe koze, sirtou i annan serten travay ki mon fer, kot mon koz lo nou kiltir ek tradisyon. La mon al gete ki mon trouve, be i annan lesklav ti sorti Letiopi. Donk, koumsa ki mon konnen pour dir, be bout mon zanset i sorti dan Letiopi. Apre, papa mon manman, li avek son manman, zot ti sorti Grande Terre. E Grande Terre, pa konnen lekel ki zot apel Grande Terre, akoz zot ti koz zot Grande Terre. Kreol ti drol ki zot koze. Menm si zot in vin isi, in ne isi, me zot ti annan sa laksan drol. Pa bann vre laksan kreol. E ankor ki fer mwan konpran pour dir, kote granmer mon manman, zot ti sorti dan en tribi Letiopi, akoz ler son granmanman, mon ti ankor pli pti, menm mon granmanman, i ti dir olye i ti'n met sa mark dan figir mon granmanman, akoz mon granmanman, son papa ti en gran blan. Donk, i ti annan lapo blan. E ler mwan, ki mon papa ti en blan li osi, i dir, be, profite, konman mon ankor tipti la, pour met sa mark dan mon figir, koumsa mon a konnen kot mon sorti. Mon anvi abord en size ki kapab paret en pe difisil aprezan. I annan ler, tanzantan, akoz kantmenm la nou pe diskit lesklavaz dan fason vreman fokalize, konsantre, akoz nou annan sa zour labolisyon lesklavaz ki aprezan i en zour konze piblik e i en lokazyon ofisyel lo nou kalandriye. Tanzantan lesklavaz i monte dan bann konversasyon kantmenm. E par ler, ou war sa kestyon ki ganny poze pour en Seselwa ki pa klerman oubyen konpletman lorizin, dizon, Afriken ou Malgas, ki li annan pour fer avek komemor lesklavaz? Dizon sa dimoun isi, son bann zanset i sirtou li Eropeen, petet Franse ou kek lot nasyon Eropeen. Ki mannyer li pou enterese, ki lentere i pou annan li pour mark en lokazyon koumsa? Mwan, par egzanp, mon ti kapab dir ki, par egzanp, mon annan en gran par disan Sinwa, menm si pa konpletman. Me sa kestyon i poze pour serten dimoun. Akoz ler nou koz kreolite, i en fizyon, right? Eropeen, you know, Afriken, ou pran Asian. So, i en fizyon, so kreol, nou pran dimoun lizye ble, po blan, ni po lapo blan, nou pran Afriken, nou pran mix. So, nou Seselwa, nou en mixture. Be selman at the same time, nou pa anvi apologize, ouswa menm negliz sa ki'n arive avek nou. So, konman en dimoun ki sorti dan lasin Eropeen, i osi kapab get lesklavaz, petet pour annan sa senpati, pour annan sa understanding, ki pou fer apresye nou konman en nasyon Seselwa. Sansan si nou aprose from nou Afriken, then nou pe already kree en sense of division and faction. Nou pe dir actually i annan ran tou Kreol, i annan ran tou Seselwa ki nou pa anvi al laba, akoz that's exactly what ki'n fer nou vin esklav e ganny cruelly treated, si ou le. Ou konpran mwan? So vreman, aprose konman en nasyon Seselwa, ou whatever kouler, be selman nou pe apresye nou listwar ansanm. Sakenn from son perspektiv pour li, si ou le. Avan le 1er Fevriye, ou ti annan ou sa separasyon. Apartir le 1er Fevriye, pa egzakteman le 1er Fevriye, nou met li apartir le 1er Fevriye. Ti en spark, ouswa ou kapab dir konmansman Seselwa. So, ki rezon, pour ki rezon ou pa pou selebre? Si ou pe get li dan sa perspektiv, konmsi a sa moman, i ti sa moman ki ti en konmansman pour nou, OK, pour nou ansanm. I ti en konmansman, i pa ti, si ou konpran mwan. Wi. Mwan, si nou pe war li avek sa vizyon, then mon krwar pa si pou annan sa feeling of de sa tansyon. Sa i, dan en sans, i ankor, i pou son nesans, dan en sans, sa, le 1er Fevriye. So, keksoz i dan nou lanmen pour nou deside ki mannyer nou tal sa, parey mon pe dir osi, avek nou bann zenn ki pe monte. Parey Hicham in dir, e parey Jimmy in dir, nou Seselwa, nou annan en lafyerte ki nou posed en kreolite ki enn menm. Nou pa separe an kominote parey bokou lezot kominote kreol, lezot sosyete kreol. Ler nou pe dir ou Seselwa, nou osi pe dir kreol. I annan dimoun ki kapab swazir pour dir ou li pa kreol, i prefer son Seselwa, sa i swa sak endividi. Me selman normalman, letan nou pe koz Seselwa, se menm sa ki nou kontan fer referans avek en melting pot society. E napa landrwa ki pli vre ki Sesel, sa fe. Prezan, en lot keksoz ki fodre nou get byen, se ki konman en pep nou annan en rezilyans, e sa labote ek sa kreativite ki nou annan dan nou sosyete, i en melanz nou tou ansanm, sakenn i annan son bout pour mete. Afriken, Azyatik, Eropeen. Donk sa sosyete ki nou annan, sa kreolite, nou tou nou annan en par ladan e nou fyer. E Moutya ozordi zour, i pour tou dimoun, pe enport ki ou antesedan, ki ou zanset, Moutya i pour nou tou. Menm parey Kanmtole i pour nou tou. Nou partaz en sel kiltir nou tou. E sa ki fer Sesel vin inik dan son lidantite, dan son fason ki i apros son lidantite. Anmenmtan, nou bezwen realize osi ki nou osi en rezilta listwar. Menm parey ki bann Alman. Zot pa ti dir, konmsi bann, sirtou bann Alman ki petet ankor pe sibir serten eleman ostrasizasyon, marzinalizasyon, akoz sa ki Hitler ti fer. I menm parey sa. OK? I pou depan lo sak dimoun. Si ou konman endividi, ou deside pour dir ou ankor annan sa kalite mindset, ki ou pe ziz dimoun baze lo ras, baze lo lapo, donk ou ki'n fer sa swa. Me si ou konman en Seselwa, ou deside pour dir nou vin ansanm, nou tou nou annan menm valer, i dan ou benefis. E apre tou, zenetikman, si nou pral egzaminen, nou tou nou annan diferan eleman, e mazorite, mon pe dir preski nou tou, mon zanmi Jean-Claude Mahoun, petet i kapab apiy sa. tou Seselwa, kanmenm ou fanmir pli blan, ou menm Sinwa, ou Endyen, nou tou nou annan nou eleman Afriken. Nou tou nou annan, zenetikman, nou annan sa koneksyon avek Lafrik. Be an tou le ka, pour nou termin tou argiman, tou fason, tou nasyon dan lemonn ti sorti Lafrik. Akoz lavi ti konmans Lafrik, lavi imen ti konmans Lafrik, tou fason. Donk napa largiman lo la. Anefe, tou ras i lorizin Afriken. Wi. Patrick, mon war ou ti anvi dir keksoz? Wi, wi. Depi ler Jimmy in anmenn nou dan sa direksyon, mon pe reflesir osi lo sa ki Hicham in dir, sa ki Dokter Sopi in dir, i pe fer mwan war pour dir pli nou plonz dan sa size, pli nou plonz dan nou pase, i pe montre nou pour dir apartir sa dat, nou pou annan en kantite rezon pour nou rekonnet pour dir finalman nou en pep ekstraordiner. Oubyen nou dan semen pour vin en pep ekstraordiner. Avek tou sa kalite pase ris. Epi ler nou lo sa latab la, nou nonm Afriken, nou nonm Eropeen, nou nonm Azyatik, parski ou dir ou annan ou bout Sinwa. Pa i merveye sa? Pa i fantastik ki lo en pti bout, sa bann pti bout later, ou annan sa bann kalite dimoun avek sa bann pase eksitan? E nou prezan nou, selman mon panse, bon, e la nou dir pour dir, i pou nou devwar lannen apre lannen, sak fwa nou selebre sa dat, pour nou batir lo bann diferan atou kiltirel ki nou annan dan nou lanmen, pour nou fer sa pep ekstraordiner vin en legzanp pour lemonn. Bomaten mon ti annan en sesyon avek nou bann gid ki osi nou'n diskit en pti pe lo la. Nou bezwen, nou pep i bezwen konpran pour dir letan nou pe koz lo la, lentansyon se pa pour anmenn okenn lamertim. Me selman lentansyon sete pour apresye kote nou sorti, apresye sa ki nou'n gannyen atraver tou sa bann leksperyans ki nou'n pas atraver, apresye rezilyans ki nou pep in annan pour nou kapab ariv kot nou ete avek tou sa rises. Ou'n servi en mo ki mon pou retourn lo la, ou'n dir rezilyans. Mon pou revin lo sa mo. Avan sa, dernyen temwannyaz ki nou pou swiv la, Victorien Laboudalou, en dimoun ki nou tou nou konn li, li osi i sorti Praslin. E dan fanmir Victorien, zot osi, zot annan sa bann lenformasyon ki transmet de zenerasyon an zenerasyon, depi zot granpye ziska konmela la, ki konekte avek sa bann zafer lesklavaz. Annou ekout sa ki Victorien in rakont nou. Jolita Zili, li, i sorti kote gos larivyer Zambezi ki koul Mozanbik. Sa tribi ki ti la ti apel tribi Makonde. I ti ganny pran la, sa letan bann dav Arab ti pe fer tranzaksyon, parey zot anmenn Oman, zot fer tranzaksyon pe transfer bann lesklav pe vann dan Losean Endyen. E li, i ti ganny atrape dan lakot Zanzibar. I ti anmenn Mahé. E ler i ti anmenn Mahé, i ti annan laz 8 an. Kalkile bann laz, pa de laz adilt ki pe gannyen, bann zanfan. I ti annan 8 an e i ti al reste Glacis kot en bann Nyol, en lafanmir Nyol, i ti al reste Glacis. Sa letan, son nimero lesklav i 627, en? I ti vin lo en bato ki ti apel Rapid. Sa ti le 11 Zen 1864. E son premye zanfan ki ti gannyen ti apel Jérémie Zili. E Jérémie Zili, se papa mon granmanman. Mon krwar en rapel ou ti tande, ti annan en Paul Zili ki ti sorti La Réunion, ti vin war bann fanmir isi. Sa en frer mon granmanman. Akoz ou pou al war dan Labou Dalon, son premye, i pa, i apel Labou Dalon. Apre, ler i tonm lo mon papa, pou al war Labou Dalon, LON. Ler i tonm lo mwan, pou war de LON. I annan kantite Labou Dalon, de LON. Ler ou pe depi Labou Dalon, tou sa direksyon la, en sel fanmir. Me selman sa ki enteresan ladan, sa Labou Dalon, i napa en nimero lesklav. Vwala, sa temwannyaz Victorin Labou Dalon, e en lot legzanp koneksyon avek nou zanset, donn nou lenformasyon lo nou zanset. E anmenmtan, sa i annan en, i konekte avek sa kestyon lidantite, en. E la mon anvi servi, pour konmanse, mon pou servi de mo konplike. I annan sa mo, Angle i dir trauma, Franse i dir tromatism. Trauma, se en blesir, en keksoz ki bles ou, e san dout i kit en sikatris, i kit en lenpak deryer. Se sa en trauma, sa blesir. E en blesir pa zis fizik, i kapab en blesir psikolozik. Apre nou annan sa lot mo ki ou ti servi taler, Odile, rezilyans. Rezilyans, i parey lastik, kaoutsou. Ou pez li, me i rezilyan, i kapab tenir sa sok, i repran son laform ankor. Savedir, kanmenm ou sey kraz sa kaoutsou, non, i rezilyan, i repran son laform ankor. Ou pa kapab kraz li, i reste pti oubyen i deformen. Nou lidantite ki nou annan ozordi, nou lidantite Seselwa, nou lidantite Kreol Seselwa, eski i rezilta trauma, savedir en blesir, sa blesir terib lesklavaz ki pli gran parti popilasyon in pas atraver, konman ki'n sibir, oubyen eski rezilta nou kapasite, nou rezilyans, nou kapasite pour reziste sa blesir? Mon krwar pli gran parti se sa rezilyans, definitivman. Me selman i annan sa bann zekli of trauma ki kontinyen desann. Ler ou vwar dimoun ki vin from diferan kontinan, diferan kiltir, ozordi in vin ansanm, i apel en nasyon, i amazing dan en sans. Ki kalite transformasyon ki'n arive, si ou le, ki'n allow nou pour donn fri en keksoz penib, en keksoz kriyel, ki ozordi la nou kapab apel nou, e nou lidantite. E nou Seselwa, nou Kreol. Mon servi Moutien, Moutien i enkrwayab, li. Mazinen, en dimoun dan bitasyon, i pe tap sa pyos, i dir, "O ti lay, lay, lay." I pe konmans transform sa douler dan li, e la, si ou le, i pe donn li lidantite, ki nou kapab dans to the tune. Avan ti kriy lasasen, li, ler fouti ou deor. Ler ti ganny met deor, ler ti dan paryot, ler dan pinez, e finalman, i pe transform sa soufrans, sa douler, e la ozordi nou annan en kiltir ki nou kapab dance to. Petet in distanse avek nou, sa douler li, selman nou selebre li. Moutien i parti sa rezilyans li, ki nou zanset in donn nou. Petet ozordi nou, bann zenn, nou napa, what's nou process nou pour nou dir nou trauma. Petet sa byen konsidere. So nou war en rezilyans enorm. Me at the same time, nou get rasin lesklavaz. Bokou Afriken ki ti vann Afriken. E nou vwar actually, parti zekli, enn nou bann trauma, se nou pep, e bokou fwa, i pli gran baryer nou prop pep. Lafason nou tret kanmarad. Ou a dir, i annan konpetisyon pour mont lo kanmarad. Ou a dir, i annan en pti group ki ganny gete, larestan li, ou a dir, in the dog shed, si ou le. So, i parti en kiltir Sesel. Ler nou mate kanmarad makro, en, ou krwar ou gran blan. Ou krwar ou blan. Si, ou la pou non, se mon krwar ou blan. I bann langaz ki sorti, si ou le, de sa listwar. Bokou bann keksoz ki nou'n diskite la, i annan en pasaz dan Castor kot i sorti. Se ler Estelle pe tir sa kolon, i sov dan bwa. Apre serten letan, i retournen akoz i ansent pour Castor. Prezan, i dir, i pa pou ni blan, i pa pou ni nwanr, i pou en senp Seselwa. Krwar bann ki'n swiv sa pyes, i rapel sa senn. E i menm dir, i a vin premye Seselwa, ouswa parmi bann premye Seselwa. Konnen nou konman artis, annan de ler, nou reve, nou romantiz keksoz tou, me nou reve, e la ler nou pran konteks Sesel, mon krwar bokou nou artis, nou rev sa Sesel spesyal, ekstraordiner, kot napa ni blan, napa nwanr, napa zonn, napa kouler, nou annan Seselwa. E mon dakor ek Jimmy, de trwa fwa in fer sorti sa, ki se sa mon krwar semen. E petet nou la ozordi lo sa latab pe diskit en keksoz ki pou en pake lannen devan dimoun pou bezwen mazinen, pou dir sa bann, permet mwan retourn ankor lo mon zafer atou kiltirel ki nou annan, akoz sa blan, sa Sinwa, sa Afriken, sa Azyatik, sakenn pe anmenn en rises ki li, son bann derive sorti lwen, lwen, lwen deryer dan son kiltir, kot i vin kilmin la, lo sa bann pti zil. E nou, nou annan tou sa lakrenm, si ou le, ozordi, apre tou sa leksperyans, pour nou batir lo la, konman en nasyon. Konman en artis, mon'n realize pour dir pli zoli louvraz, pli zoli louvraz ki mon'n kree, i letan mon'n fer fas avek bann troma. Fer fas avek, al o profon e onnet avek mon lekor, e pa deny konmsi sa ki'n arive, e dan sa bann moman ki mon'n ekrir keksoz ki pli onnet, e keksoz ki dan en sans ou kapab dir in pli excel. So, letan ou pe get akoz ki nou Seselwa ozordi, in bezwen annan, parey Jimmy pe dir, en konbinezon toulede. Malerezman, nou letan pe fini. Nou, se dernyen kestyon mon anvi aborde, me nou napa bokou letan pour diskite an bokou detay. Kanmenm sa, mon ti a kontan konn zot lide an bref. Ler nou pe koz lo tou sa, leksperyans terib lesklavaz, nou sipoze pe tir bann leson dan sa ki'n arive, nou pa anvi repete. Nou tant pour oubliye, menm si mon krwar i annan enn ou de ki'n mansyonnen taler, pour dir ti osi annan lesklav Endyen. E la ankor, malerezman, nou bezwen fer en pti pe referans avek kouler lapo, parski se ti sirtou bann Endyen dan Sid Lenn, bann ki koz, par egzanp, Tamil, ki ti ganny pran konman lesklav, e nou konnen ki menm dan premye group dimoun ki ti vin Sesel, ler bann kolon ti arive, pa ti annan zis sa bann kolon Franse avek lesklav Afriken, ti annan en pe lesklav Endyen osi, tou ansanm. Mon poz sa kestyon akoz i annan ler nou ganny lenpresyon pour dir nou pa konsyan soufrans ki bann Endyen parler i pas ladan. I annan bokou Endyen ki vin Sesel, ki pe konstri nou bann semen, nou bann batiman, ki pe tir salte, ki pe fer bann travay vreman difisil, parler ki lezot dimoun pa oule fer. E nou pa toultan ganny lenpresyon ki dimoun i konsyan sa ki zot pas ladan. Zot viv dan bann kondisyon difisil, zot bann landrwa kot zot dormi, kot zot reste, i parler i terib, e zot napa drwa annan bann union, e lalwa ti sanze ekspre pour zot pa kapab, dan lepase, pour zot pa kapab annan en union ki pou lager pour zot bann drwa, etsetera. E eski pa en pe zenan sa, oubyen eski i annan en solisyon pour lefet ki nou Seselwa, nou'n pas atraver sa leksperyans lesklavaz, me pa toultan ki nou konsyan bann difikilte, bon, nou pa pou dir sa bann Endyen i lesklav, me ou ti a krwar ki akoz nou, nou'n viv atraver lesklavaz, nou ti devret pli konsyan sa bann difikilte ki zot viv ladan. Nou konnen nou sorti dan lesklavaz, nou, nou'n ganny sans distans nou lekor, E prezan, sa ki ler li in sorti dan ta laba, par egzanp, in vin komander, li menm li ki pou pli kriye, fer plis kriyote ek son prosen, akoz i oule diferansye son lekor avek lezot. E pour menm rezon ki ozordi, akoz sa mon'n konstate dan nou nasyon, dan nou pep, i tre fasil pour nou bliy kot nou sorti, e ler nou'n ganny en pozisyon enfliyansyel, oubyen pozisyon pouvwar, pour nou fer ditor nou prosen otour nou, pour nou vin bann pti Napoleon. Mon anvi evok en dokiman ki apel Deklarasyon Lendepandans ki bann Ameriken ti fer. E zot dir, nou rekonnet pour dir nou Kreater in donn nou imen drwa pour lavi, liberte, avek the pursuit of happiness. Me si nou vwar pour dir sak imen i annan en drwa pour sa, Endyen, Madagaskar, kot ou sorti, i annan en drwa eternel, si ou oule, pour li ganny the best lavi posib, pour li free, pour li viv lib, e pour li kapab pursue son prop happiness. E si nou promot sa, then sa losean i pou lev tou bato li, pirog, sa gro cruise ship pou ganny leve. Me si nou pa vwar sa humanity, nou pa vwar, si ou oule, sa drwa ki sak dimoun i imen, nou divize lo ras, lo kouler, lo pozisyon, then toultan pou annan sa friksyon. Parey Miss Panda in dir, ou pou annan sa kriyote, prezan, ou a dir nou bliy nou history. Ou a dir pour nou pa retourn ankor laba, nou ta pou vin en tyrant prezan, instead of promot sa dimoun i vwar the value of the human capacity for good. E dernyen pti panse sorti lo sakenn, mwens ki 1 minit, enn ou de fraz sakenn, e dernyen keksoz ki zot anvi dir, zot annan sa privilez, akoz la i pour premye fwa ki nou pe mark lazournen labolisyon lesklavaz. Lanbasader Victor. Mon espere sa zour i vin komansman plizyer bann deba ris ki pou anrisi nou pep. Dokter Choppy. Bon, mon swete nou, apartir de la, nou konmans aprann pour nou geri, nou konmans geri nou lekor. Hicham. Mon swete ki nou kontinyen move dan lape ek larmoni, parey Sesel in toultan ete. Dokter Comarmond. Bon, mon ti ava kontan ki nou tou nou rekonnet kote nou sorti e montre lapresyasyon kot nou'n arive ozordi, malgre tou sa ki nou'n pas atraver. E mon lapel se pour ki plis zenn i montre lentere dan sa bann topik, dan resers pour nou dekouver plis lo la. E Jimmy? Mon krwar en komansman pour nou kapab kas tou bann lasenn moral, emosyonnel, sikolozik, mantal. Nou ava kas sa bann lasenn, kan nou fini kas sa lasenn dan nou lanmen, dan nou lipye, la nou kapab vreman break free. Tou sa bann emansipasyon, tou laspe nou lavi, pour vreman nou vin vreman free. Zot war alors ki menm an deor bann lezot aktivite ofisyel ki kapab annan, sa lazournen labolisyon lesklavaz, san dout i sirtou en lazournen refleksyon personnel pour sakenn dantre nou. Mersi bokou nou bann envite pour vini aswar. Mersi pour swiv. E san dout nou pou annan lezot rankont, lezot deba koumsa toulezan, sak fwa sa lazournen labolisyon lesklavaz i arive. Mersi bokou.